अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। फिजा से रब्ता हो चुका है ना? जी ठीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वातुन निसा सदक़ातिहिन्ना निहला फ़इन तिब्ना लकुम अन शैइन मिन्हु नफ़्सन फ़कुलूहु हनीयम मरिया। सूरह निसा आयत 5। इसके मुतालिक एक अमूमी Nisa suresi ayet 5. Bunun hakkında genel bir yorum. Ben daha önce yapmış bulunuyorum. Ben şimdi lügat bakımından ve tefsirler bakımından bununla alakalı olarak bazı sözler söyleyeceğim. Tefsirlerin çoğunda genellikle değişik kelimelerin bahsi vardır. Nihle, tibna, haniyem, maria vesaire kelimeleri izah edilmiştir. Bu 4 kelime üzerinde durulmuştur. Ben tercümesini size okudum. Bütün lügat kelimeleri, sözlükleri bunun üzerinde aynı fikirdedirler. Nehla demek isteyerek vermek ve görev olarak vermektir. Onun için o lügatların sözlerini tekrar etmeme gerek yoktur. Al-ata vel-faradu, hem ata yani bağış hem de görev, fariza. An-Nahl bal arasına da denir. Nin, he, lam 3 temel harf orada da vardır. बाकी सब वही हैं जो पहले बातें हो चुकी हैं। लिसान अरब में भी यही Diğer kelimelerin aynısı daha önce beyan edilmiştir. Ben ettim. Lisanul Arab aynı konuya değinmiştir. लिसान अरब में वही दोनों बातें लिखी हैं। महर को Lisanul Arab aynı kelimeleri tekrarlamıştır. Mihir hakkını nihla olarak vermek, buna göre öyle bir şeydir. Sanki öyle denir ki bir şey karşılığında bir şey istenmeyen yeni bir anlam çıkarmıştır bunun neticesinde. Netice nihle görevdir ve öyle bir bağışa verilir ki ona mukabil bir şey istenmeyen, mukabilede bir şey istenmeyen bir bağışa da denir. Diğer bütün lügat kitapları ve tefsirleri aynı konuyu, aynı tartışmalar yapıyorlar. Ve özeti aynı iki kelimedir. Hem ata yani bağış hem de görev, fariza. Farz olarak verilsin yahut da bağış olarak verilen. Haniyem Maria. Bunun üzerinde çok konuşulmuştur. Bu genel manalardır. Urduca'da bulunanlar. Urduca'da derler ki şevk ile, istiyak ile bilerek yemek, iyi bir şekilde yemek ki kolay elde edilebilsin. Beden için ve ruh için faydalı olan bir yemek. Bütün bu tartışmaların özeti budur. Lügat ahalisi değişik şekillerde Haniyen ve Maria ayrı ayrı kelimeleri dahi izah etmiştir. Mesela Mufredat İmam Ragıb'da yazılıdır. Ve ele geçirmek için bir meşakkat duyulmayan bir şey. Haniyen, güzel yemek.
eziyete geçmeden yemek konusunda bir meşakkate katlanmayan ve lezzet dolu olan, lezzete sahibi olan bir yemeğe denir. Ve der ki Haniyen Maria kelimeleri yemekler için ve içenler için bir duadır. Sen nasıl Türkçe'de denir ki afiyet olsun, aynı şekilde bu sen bunu ye ve bunun zararını görmeyesin. Arapçada. Hana'a güzel yemek hazırladı. Hana'at ta'amur racula. Yemek onun hoşuna gitti. हनाहू का मतलब है उसे खिलाया हना ताम Hana'ahu ona yedirdi. ठीक किया जाए Hana taam ठीक करने को हना ताम कहें yemeği düzeltmek. ठीक ठाक किया Güzel yemeği düzeltmeye hane onu güzelleştirdi. Hana taama. मरा की बहस में ज़्यादातर गले से उतरने Mara'nın tartışmasında किया गया है genellikle अच्छा पका हो और गले ağızdan से उतर जाए सत्य तो मरा ağızdan geçen kolay bir şekilde güzel olsun yemek ve ağızdan da güzel bir şekilde geçsin. गले में फंसा नहीं Mara'a samir gayre yani yemek insanın hoşuna gitti ve ağzında da tıkanmadı yerken. Onun şanı nüzulü dahi beyan edilmiştir. Tafsir Safi'de yazılıdır. Kuluhu haniyen Maria. Vel Maria ma yahmadu ahiratuhu. Bunun tercümesi şöyle olacak. Saygan ağızda tıkanmayan yemek hani insanın lezzet duyduğu şey ve Maria sonunda sonu bakımından iyi. Onlar günah zannederlerdi ki bir şey karısına vermiş olanı geri alsın. Aynı şeydir, daha önce ben onu beyan etmiş bulunuyorum. Tereddüt vardı, bir defa verdikten sonra onu geri almak onların zoruna giderdi ve günah sayılırdı. Şimdi başka bir tartışma vardır. Muhatap kimdir? Katada ve Zucac'a göre kocalar muhataptır. Daha önce de kocalar muhataptır. Diğerler derler ki kocaların velilerine hitap edilmiştir. Cahiliye zamanında kadınlara mihir hakkı verilmezdi. Eğer bir kız doğarda ona tebrik ederler ve taan ederler. Bu boşu boşuna bir tartışmadır. Zahirdir ki muhatap hem toplumdur hem de kocalardır. Hadrevi'den rivayet edilmiştir ki genel rivaç böyleydi ki birisinin kız kardeşine verdiği onun kız kardeşiyle kendisi verirlerdi ve onun mihrin çoğunu ona vermezlerdi. Bu bizim ülkede hala vardır. Hindistan'da da vardır, Pakistan'da da vardır. Ona vatta satta derler. Ve çok büyük zararlar görülür bu neticesinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sert bir şekilde bunu yasak etmiştir. Ve bu mehir hakkını korumak için, vermemek için bir yol idi. Birbirleriyle karşılıklı olarak vermesinler. Birisi bir kızını kendisine verdi, o da kendi ev kızını buna verdi. Ve mihir onların hakkıdır, evlenenlerin. Bu onun ruhuna aykırıdır bu. Böyle bir davranış. Mihir ailelerin hakkı değil, velinin hakkı değil. Mihir kadının hakkıdır. Onun için dedi ki her kim isteyerek geri verirse onu kullanın. Ancak başkasının hakkı yok ki başkasına versin onun adına. Geri versin. Tabii ki bazen kefaleti altında bulunan ve kızlar tarafından velinin söylenmemiş olan bir izni olur. Onların tavırları o kadar sevgi bağları olur ve güvenirler birbirine ki
Birçok defa kızla derler ki bizim velimiz ne derse biz onu kabul edeceğiz. Bu durumda velinin dahi izni olur. Ancak temel hak velinin hakkı değil, temel hak kadınındır. Ve kadın nereye kadar kadın ona izin verirse o derece kadar onun hakkı olacaktır. Affetme hakkı, mihri affetme hakkı o derecede velinin hakkı olacak, onun elinde olacak. Ne kadar kadın ona izin verirse. Şimdi fıkıh tartışmalarda birisi budur ki kadın mihir almadan önce onun üzerinde tasarruf yapabilir mi? İnce bir şekilde birisi onu söylemiştir. Mesela mümkündür bir kadın mihrin kesin gelir sayarak borç almış olsun ve zihinde bu olsun ki ben mihirden geri veririm. Bu tartışma yapmışlardır fakirler. İslam buna izin verir mi vermez mi? Bazı fukara derler ki para almadan, mihir almadan önce de onu masraf edebilir. Bazıları dediler ki hayır onu ele almadan önce sarf edemez. Kadın eğer mihri almayı terk ederse kocasına vermek sakit olacak. Bu tartışma hakkında sakit olacak. Bu tekrar gözden geçirilmesi lazım. Değişik Müslüman fukahalar bunu kabul etmemişlerdir. Çünkü kadın isteyerek geri verirse onun nasıl bilinecek? O isteyerek bir kocanın baskısı altında mı yaptı? Yahut koca vermeyecek zaten. Ne boşu boşuna tartışalım. Haydi ben onu affedeyim. Onun için kadının kararı son olacak ve sonunda kadının yetkisi vardır. Eğer daha önce söylemiş ise de geri alırsa ki hayır ben mutlaka alacağım derse onun bir örneği Kadi Şureyh'in mahkemesindeki bir duruşmadan da vardır. İmam Şafii diyor ki Kazi Şureyh'in yanına, huzuruna ya onun önüne, onun mahkemesine bir karı koca, kadın erkek oraya çıktılar. Kazi Şureyh'in önüne ve verdiği hediyenin geri almasını istedi. Yani mihir hakkını önce dediydi sen onu yanında kalsın. Gazi dedi ki kocasına dedi ki geri ver. Dedi ki Allah-u Teala demedi mi? فَاَنْتَبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ Eğer bunlar isteyerek o kendileri ondan mihir görevinden biraz geri verirlerse siz onu kullanın demedi mi Allah Teala? Kazı dedi ki eğer isteyerek onu vermiş olsaydı geri almak talebinde bulunmazdı. Geri almak talebinde bulunması gösteriyor ki isteyerek onu seni bağışlamadı sana. Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh kendi kadınlarına yazdıydı. Bazen kadınlar bilerek, isteyerek ve bazen korkudan dolayı affederler. Eğer bir kadın onu geri almak isterse onun hakkı vardır. Bu manada eğer geri verin derse o zaman ihtimal olacak ki belki bile isteyerek onu vermemiş olabilirsin. Onun için yüzeysel olarak onu reddedemeyiz. Kadın bana dedi ki sen al. Onun için bu artık kesinleşti. Hayır öyle denemez. Birinci Halife radıyallahu anh'un önünde bir defa bir Ahmedi ihlas sahibi bir sahabi önüne çıktı ve dedi ki benim karım bana mihir hakkını affetmiştir ve severek affetmiştir. Birinci Halife radıyallahu anh sordu. Sen ona verdin mi? Ondan sonra mı sana geri verdi? Hayır ben vermedim. Öyle konuşuyorduk. Dedi ki ben seni affettim sana.
फिर वो वापस bu कर doğru देगा। yol değil dedi. ना जो Sen ona mihir hakkını ver. Ondan sonra geri verirse o zaman olur. दिया, Koşa koşa gitti bir yerden borç aldı. वापस कैसा वापस Kocası karısına verdi. Al senin mihir hakkını. Geri ver. Şimdi o dedi ki ben vermem. Artık aldıktan sonra geri vermek yoktur. दिली खुशी Çok memnun oldu birinci halifeden izin aldığına dair. ये एक मायूसी के आलम में ना आने वाली İşte isteyerek mi verdi, istemeyerek mi verdi onun belli durumlar olur. İnsan ümitsizliğe kapılarak da affedebilir. Kur'an-ı Kerim nasıl derinlemesine kadınların hakkını korumuştur. Hz. İmam Celaluddin Seyyuti rahimahullah eski hikayeler tekrarlanmaktadır. अब महर कितना Eski sözler tekrar edilmektedir. बहुत बहाने Şimdi mihir ne kadar olmalı tartışma budur. Birçok fakihler bunun üzerinde fikirlerini yürütmüşlerdir. हज़रत वसीम अलैहिस्सलाम ने महर की तायीन और Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mihrin tayinini हमारे मुल्क में ये ve खराबी है o devirde bir revaç vardı, gelenek vardı. Onun hakkında dedi ki bizim ülkede bir pislik vardır. Niyet kötü olur, niyet başka olur ve yalnız gösteriş için 100 bin rupilik mihir hakkı gösteriş için yazdırırlar. ना औरत वालों की नीयत लेने की Ki होती है, erkek elinde kalsın ve ondan neticesinde kötü neticeler çıkar. Kadın almak niyetinde olmaz, koca vermek niyetinde olmaz. Benim meselem şudur. Böyle bir durumda eğer tartışma olursa niyet ispat edilmedikçe evet ben bilerek bu kadar beyan edilen mihir vermek istiyordu. O ana kadar verdirilmesin नीयती के इत्बा ve gelenekleri göz önünde bulundurarak karar verilsin. Çünkü kötü niyet ये बहुत अहम ne kadı ona bağlı olur ne de şeriat ona bağlı olur. सवाल ये Bu पैदा çok önemli bir karardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kararı. Soru budur. था या नहीं, ये एक बिल्कुल नया नुस्खा है। İsteyerek और इस आयत erkek verdi mi vermedi mi bu yepyeni bir noktadır burada tartışılmakta olan ve bu ayetin çok yüce bir tefsiri beyan edilmektedir. देने वाला है, Daha önce hiçbir insan buna gitmemiş. उसने अपनी Lilatan da veren kadına da zamir gider. किसी Bilerek, isteyerek verdi. से मुतासर होकर नहीं Mihrin बल्कि अपनी कल्बी पूरी रजामंदी kararı gösterişten etkilenerek değil, ये है kalp temennisiyle, rıza ile onu kabul etmişti. रिवाजी Asıl önemli olan budur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ondan bahsetti. जो बाद कौमों में राइज हो जाते हैं Geleneksel yahut gösteriş için kesilen mehirler bazı kavimlerde bulunan उनके ki birisi boşayamasın karısını तो जहाँ बीवी की çünkü üzerinde bir baskı olsun. उसकी दिली रजामंदी शामिल हो, Şimdi उसी तरह खामन kadının hakkı korunmuşsa बनाई गई है। orada kocasının kalp rızası gerekli. Aynı şekilde kocasının hakları da korunmuştur. Onun da kalp rızası olmalı. Bu gibi farazi mihir hakları vardır. Yüzer bin, milyonlar rupi हद से बड़े हुए yazdırılır ama vermek niyetinde olmazlar. Bu gibi ऐसा भी हुआ है uyduk hattan fazla मुनाफिक mihirle benim önüme çıkarsa ben ona dedim ki azalt dedim. किसी राह Uygun değil. Senin durumun bu kadar değil. Sen kendi durumuna göre bağla मुस्लिम ki asıl olsun. में लिखते हैं, मैंने महर की तायीन 6 माह से एक Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki मुझसे कोई ben mihir hakkını 6 ile 1 senelik gelir olarak yaptım. Birisi bana अलग आएगी शायद। o başka zaman başka yerde olacak bundan sonraki yazı. कहाँ ये? हाँ, ठीक। आगे भी होगा। दफा नंबर 13 नीचे चलनी चाहिए। Sayfalar değişmiş diyor.
फरमाते हैं मुझसे कोई महर के मुताबिक मशवरा करे तो मैं ये मशवरा दिया करता हूँ कि अपनी Diyor छह ki माह की आमद से biri sana mihir hakkında istişarede bulunursa ben diyorum ki fikrimi diyorum ki kendi 6 aylık gelir ile bir senelik gelirini mihir olarak tayin et. सलाम से Ve bu fikir şuna bağlıdır ki Allah-u Teala Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a el vasiyet yasalarında इस बिना पर o onda bir şartını koydurdu ki ve ona büyük fedakarlık dedi. Ona inaden bence bir insanın gelirin onda biri vermek, diğer masrafları tamamlayarak bu az bir fedakarlık değil. Böyle bir fedakarlık yapana cennet vaat edilmiştir. Aynı şekilde bir insanın bir senelik geliri güya 10 senelik gelirinin onda biri kadardır. Kadına mihir olarak vermek güzeldir. Murat şudur ki eğer bir koca yıllık bütün yılın gelirini verse onda birini verir. Ve kadına mihir hakkını vermek uzun zamana kadar kadının ihtiyaçlarını tamamlayabilir ve böylece mihirin gerçek ihtiyacı tamamlanmış olacak. Sonra mihir ne kadar o az olsun ki kadının vekarına aykırı olsun ve şeriatin önemli bir emrine bir alay etmek gibi olsun ve ikincisi o kadar fazla olmasın ki insan onu ödeyemesin. Kocasının ne kadar haysiyeti varsa, geliri varsa 6 ay ile 1 senelik gelire mukabil olması lazım bence. Biz onu öyle karar verdik ona. Şunu da bilmemiz lazım ki uygun, makul görülmüştür. Bu bir fikirdir. Asla murat bu değil ki her Ahmedi için farzdır. Mutlaka 6 ay en az mutlaka versin. Ve bir yıllık gelirinden fazla vermesin. Değişik insanların durumları değişik olur. Ve gelirler dahi çok değişik olur. Adamın birisi milyarderdir. Onun hakkında demek ki 6 ayın gelirini mutlaka vermeli, bir aylık, bir senelik geliri vermeli. Bu da itiraza mahal olacak. Çünkü evlilik hakkı bakımından kocasının bütün bir yıllık gelirini tamamen verdirmek, bu mehrin gayeleri arasında ben onu görmüyorum. Mehrin gayeleri arasında ki ona isnaden Mesih Aleyhisselatü Vesselam böyle bir karar vermiştir ya böyle bir fikir vermiştir. O da şudur ki kadın hür bir şekilde geçinebilsin ve kocasının bırakması üzerine güvensizlik kalmasın. Annesi babası yoksa mesela yahut onların durumu öyle değil, güzel değil ise o durumda kesin bilmeli ki ben bununla geçinebilirim. Çocuklara gelince unutmamalıyız ki çocukların sorumluluğu yine kocasının omuzları üzerindedir. Büyüyünce nereye isterlerse gidebilirler ve onlar kendi zatında kefildirler, kendilerinin kefili kendileridir. Onların gelirlerinin sorumluluğu kadın üzerinde değil. Eğer çocuklar yanında bulunursa da ve derse ki küçük çocuklar kadının yanında kalmalı. İslamiyet onların günlük ihtiyaçlarının masrafını o kocaya yükletir. Şimdi 10 sene için yeterli. Bu fiilen doğru bir mantıktır. Tek kadına bir erkek için bir yıllık gelir olsun, eline geçsin. O sanki 10 yıllık bütün geliri eline geçti gibi olacak. Çünkü tek başına kendisini idare edecek. Diğer sorumluluk üzerinde yoktur.
Ancak nedir? Bu bir fikirdir. ये जो काजी तो करेगा ही नहीं, हक महर Ve kadı buna karar vermeli. ये फैसला पेश नजर रहना चाहिए। Mihir hakkı हक महर karar verirken bu karar gözlerimizin önünde bulunmalı ki गुजारे की सूरत पैदा bu होती है। bu hak mihir hakkı ile bir kadının kadın rahat bir şekilde yaşayabilecek mi yahut yaşayamayacak mı? महर मुनासिब है कि नहीं? Ve kocasının gücüne göre o mihir hakkı uygun mudur değil midir? Her ikisinin bileşimiyle karar verilecek. अमीर आदमी Gerekli değil ki 6 aylık yahut bir seneye bağlı kalsın. Zengin birisi tarafından konulan mihir hakkı başka olacak. Fakir birisinin koyduğu başka olacak. 6 ay ve 1 sene arasında fix kesinleştirilebilir. Ama diğer karar verici bazı durumlar eğer araya girerse onlar da etkili olacak. Onun için bu bir fikirdir. Şeriatın yasası olarak onu uygulamak gerekli değildir. Fakat şeriatın hikmetine göz önünde bulundurmak ve onu korumak bu her Müslümanın görevidir. Her koca ya olacak koca kendi gücüne göre karısına eğer mesela boşanırsa boşanma durumunda kadının geçimi için gerekli olabilecek kadar mihir versin. Richard Bell kendi tefsirinde sadakat üzerinde hayret eder. Sadakat diyor ki yalnız burada mehra eşit olarak kabul edilmiştir. Yalnız burada kadının fiyatı diyor. Bu çok çirkin bir kelimedir. Nahla kelimesinde bu ne anlam dahi göz önünde bulundurulmalı. Lügat ahalisi bunun üzerinde durmuşlardır. Nihla öyle bir hediye denecek ki nihleten verilsin. Mihir hakkı. Nihleten vermek bu demektir ki hiçbir karşılık beklemeden verilen halisetten hediye olarak. Eğer bu hediye ise bride price diyor. Allah Teala tarafından konmuş olan bir görev. Ve nihla kelimesi bir ruha itlak olunur. Allah Teala sanki farz etmiştir her kocaya ki kalp rızasıyla hiçbir karşılık beklemeden bile isteyerek karısına versin para. Onun için eğer bu karşılık olursa bütün hayatın karı koca ilişkisinin evliliğin bedeli kabul edilmeli. Fakat gerek şudur ki bir tek günlük olursa ve karı koca ilişkisi kurulursa o zaman bütün mühür hakkı verilecek. Bir gecenin bir karşılığı mı yoksa bir gecenin karşılığı mı? Karşılık değil yani burada. Karşılık denemez buna kesinlikle. Anlam şudur ki kadın kendisini bir kadına verdi. Bilerek, isteyerek. Cevaben sen de ona bir hediye ver. Ve o hediye genellikle eğer kadın kocasının yanına gitmediyse karısı verilir. Hem hediyedir hem de farizadır. Hem his bakımından koca ve karının ihtiramı ve farize Allah-u Teala tarafından bir görev. Burada her iki mana aynı anda uygulanabilir. Kocası karısına saygı gösteriyor ve Allah-u Teala da ona görev vermiştir. Bu demektir. Şimdi bunlar bu genelleşmiş olan bir konu niye boşu boşuna yetimlere bağlıyorlar? Bel bir başka bir kötü bir harekete bulunmuştur alışkanlığına göre.
sırasını değiştirmiştir. Burada değil, burada olması lazım. Sadakat, not the usual mahar. Ve Montgomery Watt diyor ki The sadakat yüyül mahar değil, genel mehir değil. perhaps morning gift. वो रिवाज जो यहाँ अंग्रेज़ों में 1400 साल या 1300 साल या उससे भी कुछ पहले Burada İngiltere'de bir gelenek var. इस्लाम 1300-1400 seneden beri var olan उस रिवाज İslamiyet'in को करना चाहते हैं। bir emrinin tercümesi olarak कहते हैं o öyle bir gelenek diyorlar. बीवी को दूसरी सुबह को Morning gift bir hediye denir. के तौर पर देता है। Kocasına ikinci sabah वाली सारी आयत पढ़ sevgi olarak karısına verir. Bütün mihir hakkını okuyarak की सुबह शादी Montgomery Watt'ın aklına bu geldi. स्कॉटलैंड में किया जाता है। Murat budur ki ikinci sabah evlendikten sonra ona bir hediye verin. İskoçya'da yapıldığı gibi. इस बहस में कि कितना होना चाहिए इसमें भी मुख्तलिफ आरा Ne kadar olmalı bu tartışmada dahi değişik fikirler ileri sürülmüştür. Bunu tartışmaya gerek yoktur. Ne kadar olmalı? लेकिन यहाँ इस वक्त मेरे पास हवाला नहीं है। मुस्तशरिकीन ने भी फुक़हा को नकल किया दरअसल Yalnız burada elimde bir referans yok. और वो जो Müsteşrikler dahi fakihleri lerin fikrini söylediler, kendi fikirlerini değil. Ve ben o fikirleri size anlatacağım. Ne kadar mihir, ne kadar olmalı. आपके फन तबा के तौर पर Başka çok tuhaf bir şey vardır. कि हमारी जो क्लासिकल Bir latife olarak size anlatacağım. कैसी कैसी लफ्ज़ बातें दाखिल हो गई Ve bizim klasik fıkıh kitaplarında bazen öyle boş şeyler girmiştir. Onu size anlatmak için bir referans size okuyayım. फुक़हा ने Gerçek şudur ki fıkıhta eski zamanlarda fakihler को भी पेश नज़र रख लिया haddini aşarak नामुमकिन है। her ihtimali göz önünde bulundurdular. कम से कम Ki fiilen mümkün değil o. उसका कोई उसका वकूफ़ पज़ीर होना Yok, en az bilinen durumlarda insanın bilin durumunda उन्होंने onun vaki olması mümkün gözükmüyor. उन्होंने खतरे पर Ancak onlar bir fakih olarak bir çaba sarf ettiler ki her yerde her yer aydınlansın. किस्म की बात दाखिल कर दी। Demesin ki ben bu fakihten bu cevap alamadım. Onun için her buna benzer sözler ona ilave ettiler. इस्लाम की Ve sonradan gelen insanlar ve araştırmacılar için, bilginler için bütün dünyada İslamiyet'i इन उलमा gülünç duruma düşürmektedir. तारतम भी उनका जिक्र नहीं किया। Halbuki bu fetvalar insanların dimağlarının şeyleridir. Kur'an-ı Kerim'de işareten dahi onlardan bahsedilmemiş, ne de Kur'an'da onların zikri vardır. 1900 Şimdi Urdu tercüman Avkaf Mahkemesi 1968'dir. Bu Urdu tercümadır. Kitabul Fıkha alel Mazahibel Arba. मुसलमान Meşhur Kitabul Fıkha kitabı vardır. 4 büyük mezhep. Müslüman mezhep, मालिकी fıkıh शाफी meseleleri orada beyan edilmiştir. हम्बली Maliki, Hanefi, Şafi, Hanefi इनके एक ve Hanbeli. किताब में इनके सब Bu 4 tane mezhep vardır büyük. और Bunların bir tek kitapta bunların fikirleri ileri sürülmüştür. मेहर की बहस Ve Okaf, Pakistan'ın Okaf şubesi bunu tercüme yapmıştır. के बाद Ne diyor? अक़्द निकाह उर्दू में तो Ukde, nikah ukdesinden sonra अरबी में उक़दतुन निकाह चूँकि आता है इसलिए Urdu'da akd derler. निकाह के ताल्लुक में पेश Arapçada ukud derler. Ukdatun. असल तलफ़ुज़ Onun için nikah ile alakalı olarak ukde nikah diyorum. और उक़दतुन Asıl निकाह akıddır Urdu dilinde. इसके बाद Ukdatun nikah, nikahın bağını kurmak demektir. वो माल जो Bundan sonra kadından istifade etmek suretinde या गैर औरत से
ona mukabil मियाँ बीवी वाली हरकत कर yahut yabancı bir kadınla kadın karı koca hakkını yapmak और मैं neticesinde आता कि इस जमाने में ये बातें nereler bunların beyinleri gitmişler ve evkaf bu devirde yazıyorlar, düşünmüyor insanlar, ne düşünecekler? Olabilir mi ki bir insan और वो औरत भी kendi karısının şüphesiyle yabancı bir kadınla alaka kursun ve o kadın da अगर kocası zannederek, şüphe ederek başka birisiyle erkekle alaka kursun. Eğer fıkhın bu kararı doğru ise, eğer böyle birisi yakalanırsa खामद कहेगा मैंने बीवी bunun hakkında hiçbir had verilemez onlara. Fıkhın bu referansı göstererek kadın diyecek ki ben onu şüphe ettim. Karı diyecek ki ben koca şüphesinde bulundum. Benim kocamdır dedim. Mihir hakkı çünkü karar verilmemişti. Misil olacak o. Misil hakkı ne olabilir? O daha sonra olacak. माने अपनी Yalnız şimdi size anlatıyorum. Eski fıkıhlarda bazı ulemalar kendileri tarafından öyle şeyler ilave ettiler ki asla Kur'an'da yoktu bunlar. Hadiste uzak ihtimal dahi yoktu. Fakat bunlar kurnazlıklar yaptılar और इस्लामी मजलिसों ve hala bu kitaplar son kelime olarak kabul edilir. तजवीज़ Ve İslami medreselerde ve fakültelerde में आ गया aynı kitaplar और उसके हर vardır. Ve zannedilir ki her kim buna girerse şeriat odur. Ve onun her yönüne bağlanmak sanki Kur'an-ı Kerim'in emridir. Ona benzer bir Türk bilgini de 4 ciltlik bir kitap yazmıştı. Onun sözünde de bunun bazı örneklerini sunuyordu. Bu bendeniz Doktor Muhammed Şems diyorum. Şimdi Emirül Mumin diyor ki bakın bunların aklı nereden nereye kadar gitti? के ताल्लुकात से महरूम हो गया है महर औरत की तरफ से मर्द को भी Kendi karısıyla alaka kurmaktan mahrum olan मसलन एक शख्स ने erkeğe de verilecek karısı tarafından. Mesela bir adamın birisi दूध पिला दिया küçük bir kızla evlendi हराम हो जाएगी ve annesi ona da süt verdi. अच्छा Şimdi o ona haram olacak. आगे इसमें महर मिस्र की हकदार हो जाएगी Mihir mislin hakkı चार रुपया है जो महर का है। hak kazanmış olacak. एक शख्स ने एक Ne kadar निकाह कर güzel bir örnek sürüyorlar kendileri. लिया और Süt emen bir kız ile nikahlandı birisi. बाद में Masum bir kızla, bebekle ve daha mihir kesinleşmedi. Sonradan öğrenildi ki aynı kız उसकी माँ ने उसको onun kız kardeşidir, süt kardeşidir. Çünkü onun annesi ona süt meme vermiştir. अब वो Öylece süt kardeşi haline gelmiştir. Şimdi onunla nikah olamaz, o haram oldu kendisine. Şimdi adam ne yapsın? कोई नहीं Mihir mislini hakkı kazanmış olacak kız. मैं Ve kocasına da o mihrin yarısı verilecek. देगा कौन ये नहीं पता चल Mihir bölünecek güya. Kim verecek? किताबुल फिक़ह Hiç anlatılmıyor kim verecek. Kitabul Fıkha Avkaf Mahkemesi Lahor'un tercümesidir bu yayınladığı. अल-फ़िक़्हुल इस्लामी वल अदिल्ला तालीफ़ुद दस्तूर Al-Fikhul İslami Al-Adilla Talifud Doktor Vahye Az-Zuheli ये दिमश्क की छपी हुई किताब है और दिमश्क Zahbali yahut Zuheli Dimaşk Suriye'den yapılmış, Şam'dan da bu yayınlanmıştır. Yazıyor, diyor ki या खालिस Malikiye yanında en az mihir उस ज़माने में क्या 1/4 dinar yahut gümüş, birkaç tane gümüş para vermektir. O dinarın ne manasıydı? Halisetten para, gümüş para, ama para ne kadar büyük idi o da bilinmez. Ne demek istediğini insan bilemez. Şimdi bir dinar alınırsa, dinar 2 ülkede vardır. Güney Afrika'da, Sudan'da ve Tunus'ta. Fakat onların paraları, değerleri ayrı ayrıdır.
Sen onu çıkardın mı? Evet çıkardım. दिनार 1 पाउंड के बराबर, एक Sudan'da 8 दिनार 1 पाउंड के बराबर, 1,28 1,28 dinar bir sterline eşittir. अगर Ve Tunis'te aşağı yukarı 1,5 dinar bir sterline eşittir. मेहर रखा जाता Eğer bir dinarın तो 30 dörtte biri mihir hakkı verilirse 30 kuruş olacak, İngiltere kuruşu. लेकिन Onun hediyesi olacak, mihir hakkı olacak. हो सकता है 5 पी छोड़ दे उसमें, Ancak 30 kuruş हनिया मरिया का माना होगा कि 5 पी belki tam vermesin, 5 kuruş belki verebilir. Haniye Maria'nın anlamı bu olacak ki 5 kuruş versin karı ve onunla iyi geçinin, güzel yemek yiyin filan diye demek olacak. 5 kuruşla insan nasıl güzel yemek yiyebilir? दार मेहर एक तो ये हो गई, दूसरी है साफ Gönül rızasıyla nasıl 5 kuruş yesin? कम हक में Yani bu alay etme gibi bir şeydir. हर वो चीज़ जो काबिल फरोख्त हो, जैसे जिन्हें Hanbelilerde ve दरअसल कहा कि kesin bir mir hakkı yoktur. उन्होंने कहा है कम से कम कोई मेहर मिकदार, Aslında bu fakihlerin इनकी नज़र en az गालिबन हज़रत अबू mihirin bir सल्लल्लाहु अलैहि sayısı kesin değil. Bunların gözü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nikahlarını göz önünde bulunduruyorlar. दामन बने, Orada kesin mihir hakkı yoktu. बात को कहा ने इसको समझा, Onlara bir güvence olabilecek. उन्होंने कहा कि हज़रत Bazı fakihler bunu anladılar आपके मर्द ve dediler ki Hz. Resulullah कोई मेहर मुकर्रर sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı için kendi mertebesi bakımından तरह जामिन bir mihir kesmek farz değildi. अल्लाह ताला ने उनके लिए ऐसा Öyle güvenliydi फरमा दी ve kendisinden sonra onlar için जो यारों मददगार छोड़ा नहीं जा सकता। öyle güvenceler vermişti ये हक मेहर का ki hiçbir zaman yardımsız bırakılamazlardı. मामले में Onun कोई için नहीं पाता, गोया mihir hakkını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konusunda itlak और इसका सबूत कि ये बात yani şart değil. O da mihri misil oldu bir bakıma. सल्लल्लाहु Ve bunun delili ki bu doğrudur. Şudur ki Hazreti Allah Celle Celaluhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e izin verdiği zaman kadınları bırak, माल दौलत o onunla birlikte Resulullah bazı şartlarıyla sürdü. Ben size güzel mal vereceğim साबित होता है कि वो ve बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं güzel durumda sizi bırakacağım. दूर के ताल्लुक में Bundan anlaşılıyor ki fakihler doğru söylüyorlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile alakalı olarak hiçbir mahir एक hakkına gerek yoktu. बात Onun için oradan delil çıkarmak कुछ थोड़ा दिया या ज्यादा alakasız bir delildir. वो मेहर नहीं है, Resulullah az mı verdi, fazla mı verdi? महर Kesinlikle bu Kur'an-ı Kerim'de beyan edilen mehir değil. की सिफात से ताल्लुक में मुजमिर मेहर है। O mihir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı ve sıfatlarının içindeydi. किसी Gösterilmedi açık olarak. Fakat mümkün değil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem गोया पाई पाई hiçbir nikahlanmış olan karısını çaresiz bıraksın. माकूल सूरत Öyle ki zavallı bir kuruşu kuruşuna muhtaç kalsın. को कहा कि Murat budur ve makbul da budur. जैसे कि नाउजुबिल्लाह अगर हमने फतवा दे दिया Fakirler mecbur idiler. होना चाहिए तो फिर El-İyazü billah, eğer fetva verirsek en az mihir bu kadar olmalı. बात है O zaman Resulullah'ın nikahı üzerine de o uygulanmasın. फिका की क्लास Bu da öyle bir şeydir ki bir öğrenci Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıkıh dersinde okudu. जो एक तालिब Eğer birisi bir çocuk başkasının omuzuna binerse namazda namazı bozulur. Çocuk dedi o zaman क्या करते थे Hz. İmam Hasan ve Hüseyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namaz durumunda üzerine binerlerdi. Resulullah'ın namazı bozulur muydu? Şimdi bu cehalet sözleridir. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Boşu boşuna sözlerini uzatmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazı ताला की जात zından bu kesin olarak ispat edilir ki kendi namazına o kadar derin bir şekildeydi ki वाले जो फतवा देते हैं वो भी ठीक देते हैं bu şeyler ona mani olamazlardı. Fetva verenler fetva verdikleri zaman doğru fetva verirler. Murat budur ki genel insanın वो बच्चों की bir başı omuzu üzerine çıkarlarsa namazda
O zaman çocukları aldırış etmeye başlayacak. Allah-u Teala'yı unutmuş olacak. Durumu göz önünde bulundurarak fetveleri anlayabilmek kolaydır. Mihrin değişik kısımları beyan edilmiştir. Birisi mihre musamma. Nikah zamanında ya nikahtan sonra kendi karşılıklı rıza ile kesilsin ve nikah zamanında ilan edilsin. Bizde aynı gelenek halindedir. Ve hiçbir nikah kıyılmaz musamma mihir olmadan, kesin bilinmeden ve şahitler olmadan. Sonradaki tartışmalarda, kavgalarda birçok durum söz konusu olur. Onun için en güzel budur. Bugünkü çağda ki mihre musamma kesilsin. Malikiye'nin yanında koca evlenmeden ya evlilik zamanında karısına ver ona mihre musamma derler. Misal eğer nikah zamanında mihir kesilmediyse kadının durumuna göre karar verecek. Bazı fıkihlerin yanında eğer böyle olursa onun ilacı budur ki kadı karar versin. Her kişinin durumunda hangi mihir en uygundur. Ve bunun detaylarında o kadar yazıyorlar. Hanefiye'nin yanında kadının malı, ömrü ve aklı ve din dahi göz önünde bulundurulacak. Şimdi bütün bunlar mahkemede olursa kız zavallı nereye gidecek? Söylediğim gibi fakihler düşünerek ki hiçbir yan gözden kaçırmış olmasın, imkanlar dünyasında gezmişlerdir, sağa sola gitmişlerdir. Bu da onun örneğidir. Hanbelilerin yanında mihir onun akrabalarının mihrine bakılacak. Başka bir tartışma. Erkek değil, kadının yakın akrabalarının mihirleri göz önünde bulundurulacak ve ona göre karar verilecek. Bir kadın milyonerle evlendirilmiş, bir kız fakir birisiyle evlendirilmiş. Bir insanın ticareti berbat olduğu önceden bazen olur bu gibi şeyler. Her mihrin ayrı, kişinin mihri ayrı olacak. Hanbeliler çok zorluğa kattılar. Bütün onun akrabaları, yakın akrabaların mihirlerini çıkarın. Onların ortalamasına bakın. Ve ondan sonra mihri misil olacak. Ondan mihri musamma daha güzeldir bizde gelenek halinde olan. Bir defa ilan edilince bu yeter. Malikiye ve Şafii yanında yalnız kız değil, kadın değil, kadın ve erkek herkesinin durumunu göz önünde bulunduracaksınız. Erkeklerde ne kadar mihir konulmuştur, kızlarda, kadınlarda ne kadar mihir konulmuştur, hepsini göz önünde bulundurularak karar verilecek. Onların duruma niye bakmıyorlar? Nereden nereye geziyorlar zavallı? Ve misil kelimesi bunları zora sokmuştur. Misil kelimesi açık bir kelimedir. Ve misil için gereklidir ki her çeşit mihir hakkı göz önünde bulundurulsun ve araştırılsın. Sonra bir de mehri muaccel denir. Birisi mehri muaccel denir. Bizim nikahlarda da muaccel Hamza ile ve muaccel ayn ile yazılı olur. Hala vardır. Bu nedir? İmza atmadan önce iyi anlayınız. Doktor bey sen güldün. Sana uygulanmayacak, sen hiç üzülme. Ama burada gençler vardır. Halit, sen iyi düşün. Sen iyi dinle. Muaccel nedir ve muaccel nedir? Nikah zamanında hemen verilmesi gereken mihir. Yahut ne zaman talep edilirse hemen hazır olsun. Hemen ne zaman talep ederse o an verilsin. Buna muaccel derler. Ancak birisinin boşanması yahut ölümü üzerinde verilene muaccel denir. Ecel müddete denir.
ve ücret ayn ile और ये लिखवा लेना चाहिए muacceldir ayn ile अजय मुअज्जल या मुअज्जल क्योंकि ve bunu yazdırmak gerekir. ये तो मुअज्जल को भी मुअज्जल ही पढ़ते हैं Muaccel ya muaccel yazdırma. Çünkü buradaki nesil her ikisini aynı okurlar. Ayn ile Hamza arasında fark yapamazlar. Ben muaccel dedim, sen de muaccel dedin. Onun için bunlar yazılırsa daha güzel olur. अब ये जो बाद में वफात के बाद आयद होने वाला किस्सा है Şimdi कहते हैं अगर कोई मर्द कहे कि vefattan sonraki hikaye. जो कुछ मेरा है Birisi der ki eğer koca derse है जो मैं मर जाऊं ben ölürsem तो तुम्हारा हो जाएगा her ne benim ise senin olur. मेरे मौजूद Kadın derse her benim neyim varsa ben öldükten sonra hepsi senin olsun. Bu da bir çeşit mihri muacceldir. Tarihte sonradan gelen mihir. जो किस्सा लिखी गई है उस पर भी मैंने हिदायत की थी कि Bizde हानि होनी चाहिए fıkıh yazılmıştır. Orada da कमेटी जो थी कुछ अल्फाज ben तो ज्यादा dedim ki tekrar gözden geçirin. Galiba gözden geçirilmektedir. मसलन Bunun kelimeleri çok daha fazla dikkatli bir şekilde kullanılmıştır. Mesela नाम है जो निकाह के नतीजे 10. Mihir को वाजिब अदा है माली मनफियत कैसे अदा वाजिब mali menfaatin ismidir. Kocası tarafından kadına verilecek olan mali menfaat nasıl diyebileceğiz ona? सामने की तरफ से Bu Urdu değil. वाजिब अदा है सादा सी बात है Malın adıdır. लेकिन वो Nikah neticesinde koca tarafından karısına verilen ये सोच कर fakat alimane duruma girerek फायदा उठाना क्योंकि रूह है ki bunun ruhu menfaattır. महर Yani kadından istifade etmek bunun ruhudur. Onun için bu da onun kapsamına konsun. Mihir mali menfaat denir. Nikah neticesinde koca tarafından kadına verilir. सलीके से दाखिल करते हैं। Menfaat değil. आगे तफसीलात हैं Yani bu güzel kelimeler değil Emirül Müminin demek istiyor. महर मुसम्मा Sonra Kur'an-ı Kerim'in hadislerin referansları vardır. तय पा जाए Mihir musamma ऐलान निकाह में her ikisinin अहमदिया में kişinin rızasıyla kesilsin. हम तो Bugünlerde Ahmediye cemaatinde bu rivayetadır. निकाह का मामला Ve biz ये है कि आगे बढ़ने nikah kıymadan önce şart koyarız ki से जितने महर हैं kesinleştirin. Çünkü sonradan çok kavgalar olur. पेचीदगियां पैदा Ne kadar mihir varsa onlardan kesilmemiş olanlar mihirler neticesinde sonradan zorluklar ortaya çıkar. और ये भी कि Mihir muaccelin tanımı aynı yapılmıştır Ahmediye fıkhında da. मुतालबा हुआ उधर पेश कर Ve bu da hemen verilsin yahut her zaman hazır. ये वो गरीब सी है Ne zaman talep edilirse o zaman verilsin. Ona mehri muaccel derler. जो महर देना है या Çok tuhaf şeylerdir. Bu mümkün değil. या उसको मौजूद कहना ही दुरुस्त नहीं है Mihir vereceksiniz yahut hemen verin. Ona muaccel demek dahi doğru değil. ना हुआ हो Sebep şudur ki kadının kocasının durumu değişebilir. वो Eğer hemen talep edilmezse mesela 100.000 rupilik mihir hakkı evlendiği zaman caiz idi. खामोश रही है Sonradan फिर वो zavallı işi bozuldu. Kadın o ana kadar sessiz kaldı. Ondan sonra işi bozulunca diyor ki hemen ver. Şimdi zavallı nereden verecek? के साथ फैसले होने चाहिए मौजूद Hepsi vahimedir. Farazi şeylerdir. बात खत्म Uyduruk şeylerdir. Gerçek olmalı. मौजूद और Muaccel verilen ne denir? Ve eğer verilmemiş olan muacceldir, muaccel değil. Yani o gecikmelidir. दफा लगाई Hemen verilecek değildir o. महर मौजूद की सूरत में बीवी जब चाहे महर का मुतालबा कर सकती है हर महर का मुतालबा कर सकती है ये कहाँ से आ गया फलां Kadın ne zaman isterse mehri muaccel olursa istediği zaman talep edebilir. Bu nereden çıktı? जब चाहे Filan mehri talep edebilir ve filanını talep edemez mi? Kadının hakkıdır. Ne zaman isterse onu talep edebilir. Boşu boşuna fıkıh meselelerine girerek बहुत सी उलझने bu fıkha uydurulmuştur. सोचों के नतीजे में पैदा हो Onun detaylarına inmemişlerdir. Halbuki fakirlerin derin düşünceleri neticesinde bazı zorluklar ortaya çıkmıştır.
बाकी यहाँ भी बहुत बारीकियाँ निकाली डाली गई हैं। अगर निकाह के वक्त महर मुकर्रर ना हुआ हो और कबल रुस्तान Burada da çok ince şeylerdir. Eğer nikah zamanında mihir karar verilmediyse ve önceden boşanma olursa ya kocası ölürse mihrin yarısı verilecek. कहाँ करेंगे उस बेचारी को जो रुख Yahut hediyeler verilerek kadın yolcu edilebilir. Ruhsatı nereden şey yapacaksınız? Yolcu edeceksiniz. हमारी फिका में ये बातें हैं, सोच लीजिए। Evlenmeden önce boşanma olmuştur. दूसरे की फिका में Hepsi hikayedir bunlar. मजबूर है, उसकी हंसी तो आनी है। और ये देख लें Alay रुस्तान से कबल konusudur. Hem bizim fıkhımızda hem de diğer yabancı fıkıhlarda. रुस्तान से कबल Rukstaneden önce yani karının kocasının yanına gitmeden önce koca vefat ederse o zaman kadını nasıl yolcu edebiliriz? Nerede yolcu edeceğiz? Kendi babasının evindedir, orada kalsın. Onu niye yolcu ediyorsunuz? हदाया का हवाला देकर लिखते हैं दफा नंबर 12 मुआहदा निकाह में महर की अदम तयीन की सूरत में जो वक्त Hidaye'nin referansı veriyor sayfa 12. तयीन के लिए महर मिस्ल है। Kadı hangi karar verirse mihri misil odur. कहते हैं साहब हदाया इसकी तफसील में लिखते हैं महर मिस्ल की तयीन के लिए देखना भी जरूरी है कि हुस्न जमाल Daya bunun detaylarında yazıyor. Mihir mislinin tayini için şuna bakmak gereklidir ki onun karakteri, ameli, ilmi, bilgisi, kadının akraba kadınları, ona eşit olan kadınların mihri ne kadar idi? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. तेरे तो पसीने छूट गए उसके। Bunlara yazın. Allah için bunu tekrar gözden geçirin. अब ऐसी कौन देखेगा उसके इल्म का फैसला, उसकी अक्ल का फैसला, ये सारी चीजें देख कर Kim bakacak? बाद मिस्र पता क्या बनेगी? Aklına, bilgisine kim karar verecek? Ondan sonra misil ne kadar olacak? तो उसका महर कितना था? Ona ve ona benzer kadınlarda onların mihri ne kadar idi? ये वो गरीब बातें हैं, इनको Onları öğrenin. अक्ल के मुताबिक दुरुस्त करें Çok tuhaf şeylerdir. कि Allah için bunları makul hale getirmeye çalışın. अच्छा जी महर तो काफी नहीं होगी Bütün dünyada gülünç duruma düşmek demektir böylece. है ये पुराना Mihir üzerinde biz çok konuştuk. जिक्र है जेनेसिस में खुदा Bu mihir hakkı eski derde vardır. Genesis'de hakimlerde yani Kitab-ı Mukaddes'e referanslarını veriyor. Eski ahitte birçok referans vardır. Onları okuyarak detaylı bir olarak burada beyan etmeye gerek yok. Bu zaten ehli kitap bunları kabul ediyorlar. Mihrin bir yolu Kitab-ı Mukaddes'te de vardı. नाम को भी क्योंकि O da bir fariza şeklindeydi. İslam dahi aynı Allah-u Teala talimat verdi. Musa Aleyhisselatü Vesselam'a talimat veren Allah. Onun için temel insan hakkı olarak İslamiyet'e de konmuştur. Her evlilik zamanında kadının hakkıdır. सूरत में कुछ छोड़ा जाए Öyle hediyeler kendisine verilsin. सिर्फ ये नहीं बल्कि अब Ki bırakıldığı zaman kendi işine yarasın. Yalnız bu kadar değil. Kendi hayatında kocası yaşıyor ise de o anın ihtiyaçlarına göre dahi karar verilebilir. Kadın bazen kendi işleri için kocasının önüne el uzatır, bu doğru değil. Eğer onun mihir hakkı verilirse yeterli olacak ki ondan sonraki ihtiyaçlarını uzun zaman karşılayacak ve kendi isteğine göre onu आज़ादी से पेश कर सकती है kullanabilir, ticaret yapabilir, günlük ihtiyaçlarını giderebilir vesaire. उनके पास कुछ होगा तो Bazı çocuklar babadan daha fazla anneden isterler. Ellerinde bir şey olacak, o zaman verecek. जल्द दिया जाए Nereden versin? Onun için bu gelenek काम करना चाहिए ki acele verilsin. इंतजार न किया जाए बल्कि Bunu mutlaka buna göre karar vermemiz lazım. Ölümü beklemeyelim. Ahmedilerde bu revaçta olsun ki hemen एक बात mümkün olduğu kadar verilsin acele. बाज वली Ancak bir şey महर वसूल कर uygun, güzel olan değil.
Bazı veliler mihir alarak daha sonra evlendirirler. Ve aslında çeyiz hazırlamak için mihirin özrünü ileri sürerler ve derler ki evlilik istiyorsanız mihir hakkını ver ve onu çeyiz olarak hazırlayacağız. O zaman çeyiz verme ne gerek var? Kadın zavallı isterse daha sonra alsın yahut almasın, ev hazırlamak kocasının görevidir. Onun için bu da güzel değil, caiz değil. Cemaate bunu yok etmemiz lazım. Bunda sonraki ayet. Bu bitti. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. Kur'an-ı Kerim ki tilavet se pehle Euzubillâh पढ़ना फर्ज. Daha önce de söylemiş bulunuyorum. Kur'an-ı Kerim'in tilavetinden önce Euzubillah okumak farzdır. Besmele genellikle suretin başından da olursa o zaman okunur. Çünkü onun ilk ayeti Bismillahirrahmanirrahim'dir. Onun için genellikle Hz. Musleh Mevud'un geleneği buydu. Bismillahirrahmanirrahim okumazdı her yer zaman. Bir surenin içinden okunursa Euzubillah okurdu ve ondan sonra ayete başlardı. Ben okuyorum. Çünkü bu haram değildir, yasak değil. Bence teberrük için besmele okumak iyidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki her işten önce besmele okuyun. O başka manadadır. Gerekli değil ki her sureden önce okuyunuz. Onun bir parçasıdır, okunmalı. Fakat her işten önce eğer besmele okunursa bu haram değil, yasak değil. Onun için ben teberrüken okuyorum. Murat bu değil ki bu besmele surenin başına işaret eder. Hayır. Her sözden önce besmele okunursa bence caizdir. Burada Euzubillah'tan sonra وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ ben okusaydım caiz idi. Müslüman ulemaların çoğu değişik fırkaların aynı yolu benimserler. Aradan okurlarsa besmele okumazlar. Yalnız Euzubillah okurlar. وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ اللَّاتِي جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ قِيَامًا Akılsızlara sizin için güvence haline getirmiş olan mallarınızı vermeyiniz. Ve onlara yemek verin, yiyin ve içirin, yedirin ve içirin ve onlara elbise verin. Bu kesindir bu ayetten sonra. Mihir hakkı içinde mihir beyan edilen ayet bu ayetlerden değişik anlamlar çıkarılmıştır. Öyle gülünçtür bazılar ki onları Kur'an-ı Kerim'e yahut Resulullah'a isnat etmek küstahlıktır. Fakat fakihler tartışmışlardır ve çok aldandılar. Sufaha, akılsızdan murad kadınlardır. Çünkü nikahın malları onlara vermekten bahsediliyor. Onlar derler ki akılsız kadınlara vermeyiniz. Bu netice çıkarırlar. Ve genel olarak anlam çıkarırlar. Fakat bazı fakihler vardır ya müfessirler ki sufahanın anlamları yalnız kadınlar dediler. Halbuki bu aslen caiz değil. Hiçbir alakası yok bununla. Velatut orada hak dedi. Ve hakkın kesin beyan etti ve mutlaka vermelisiniz. Sizin malınız değil, onun malıdır. Versin vermesin o onun hakkıdır. Ondan sonra o kadınlara ahmak diyerek onların bütün mallarını geri alın. Bu Kur'an-ı Kerim'in şanına tamamen aykırıdır.
eğer Allah-u Teala'nın kelamı olursa bu öyle Allah-u Teala çelişkili sözle söylüyor denecek. Bu asla bu murad değil ve burada amvalakum zamiri burada başka bir konu olduğuna işaret eder. Orada kadınların malıydı. Siz onlara vereceğinize söz verdiniz, onlara verin. Burada toplum muhataptır. Ve yetimlerin malı daha önce dahi zikri geçmiş olan tekrar tartışılıyor. Ve deniyor ki tabii ki mülk bakımından iki yön vardır. Birisi kişisel mülkiyet ve ikincisi kavmin mülkiyeti. Şu manadaki iktisadi nizam ne varsa kavmin faydası için olsun ve kavmin tasarruf hakkı olur bir dereceye kadar. Ve bu yasadır ki onu göz önünde bulundurarak değişik iktisat nizamları iş yaparlar. Bir bakımdan kişisel mülkiyettir, bir bakımdan kavmin mülkiyetidir. Dedi ki biz size diyoruz ki yetimlere onların mallarını verin, onların haklarını verin. Siz yemeyin. Ya kadınlara da onların hakkını verin. Kimin hakkı varsa verin. Bundan murat bu değil ki eğer birisi haklı olursa ancak zihin bakımından mizacı yoksa kendi malını koruyabilecek, kendi malını da kendi hakkını da doğru bir şekilde kullanma aklına sahip değil ise ona mal vermek hem kavmin çıkarı aleyhindedir hem de onun kişisel çıkarı aleyhinde olur. İktisat bozulabilir. Yetimler vardır mesela. Bir seferinde birçok yetimler olabilir. Küçük çocuklara malları ellerine verilirse birisi aldatarak malı onlardan elinden alır ve götürür ve böylece her tarafta bir kötü bir durum söz konusu olur. Kavmin malları korunmayacak bu durumda. Konu budur. وَلَا تُسْتُسُفَهَا أَمْوَالَكُمْ sizin malınız ise akılsızlara niye verelim? Bu çok güzel konuşma tarzıdır. Sefilere, akılsızlara verirseniz onların malını verirseniz. Fakat siz onun emin olarak görevlendirildiniz. Sizin dahi bir hakkınız vardır. Ve sorumluluk vardır. Siz onu mutlaka yerine getirmelisiniz. Kur'an-ı Kerim güya tek kitapta dini kitaplar arasında Court of Ward nizamı ileri sürmüştür. Belki diğer dinlerde de vardır ama ben bilmiyorum. Fakat Court of Ward düşüncesini bu ileri sürer. Ki kendi malını koruyamayan çocuklar küçük çocuklardır. Kendi haklarını koruyamazlar. Kavmin görevidir. O sorumlu tutulacak. Onlar akıllanmadıkça onların mallarını ellerine vermesin. Onların elinde emanet olarak bulunur ve çocukların hakkıdır o. Kavmin malları yani sizin elinizde bir emanettir bunlar. Fakat onlarındır. Onun için dedi ki وَلَا تُتُّسُفَهَا أَمْوَالَكُمُ اللَّاتِي جَعَلَ اللّٰهُ لَكُمْ قِيَامًا o malları kimin malı ise onlar için o geçim haline getirilmiştir. Baki kalabilmeleri için bir güvencedir onlar. Ya dedi ki kıyamın sizin için güvence haline getirilmiştir. Toplum eğer mali tasarruflar konusunda sorumluluklarını yerine getirmezse toplum zarar görecek ve onların iktisadi nizamları bozulmuş olacak, mali nizamları. O mallardan onlara giydirin, onlara yedirin, onlara içirin ve onlarla güzel söz söyleyin. Sevgiyle onlara anlatın. Sizin
şeyinizdir. Biz harcıyoruz sizin için. Fakat hemen onu senin eline veremeyiz. Bundan sonraki ayet vabtulul yatama hatta eza balagun nikaha. Yetimleri sınayın. Öyle ki onlar nikah yaşına gelirlerse فَاِنْ آنَسْتُمْ مِنْهُمْ رُشْتًا فَادْفَوْا اِلَيْهِمْ اَمْوَالَهُمْ. Şimdi bu ayet amvalakumun ne olduğunu ortaya çıkardı. Amvalakum bu manada sizin malınız değil ki siz o malların maliki sahibisiniz. Onların mallarıdır bunlar. Yetimlerin mallarıdır. Daha önce ki onlar yetişkin çağına gelmeden önce onları kullanabilme, onlar üzerinde tasarruf yapabilme gücüne sahip değil. Bu ayet gelince detaylı olarak söyleyeceğim. Başka bir mana bundan çıkar. O da şudur ki yatama ellerinde mal olmayan fakirler olan siz bir kavim olarak onlardan sorumlusunuz. Sizin üzerinize sorumluluktur ki onlara bakın. Dedi ki Allati cealallahu ve la tuttu sufaha amvalakum allati cealallahu kiyamen. Küçük çocuklardan dolayı az akla sahip olsunlar ya başka bir sebepten dolayı akılsız olsunlar ki onlar zavallı bir karar veremesinler. Bazen fakirlik akılsızlıktan da dolayı olur. Birçok insanı gördük toplumda hiçbir şeyi kazanamadılar. Onlara mal vererek onlara zarar vermeyin ve toplum için zarar vesilesi olmayın. Onlara bakın, onlara giydirin, onlara yedirin. Ve bu geniş manada daha önce eski fakirler tercüme yapmadılar fakat bence yetimlerin genel kefaleti Müslüm cemaatinin üzerindedir. Ve zerre kadar şüphem yoktur ki onlar sorumludurlar. Özellikle yetimlerin kefaleti konusunda. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimelerle yetimlerin sorumluluklarını cemaate yükletmiştir, kavme yükletmiştir. Kefalet konusu eğer alınırsa o zaman diğer tartışmalar yok olacak. Biz gördük ki bazı fakirler mecburdurlar, ellerinde bir şey yok. Onlara para verilirse yanlış bir şekilde harcarlar genellikle. Bazen boşu boşuna para harcarlar. Sonra yine aç kalarak size gelirler. Ne zamana kadar siz onlara para vermeye devam edeceksiniz ve onların terbiyesini bozacaksınız. Toplumun görevi budur ki onlara güzel bir şekilde yedirin, güzel yemek verin onlara. Münasip bir şekilde, uygun bir şekilde ve latafet sözünü söyleyin. Şu manada tam duruma göredir. فَاَمَّ السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Dilenciyi azarlama. Onun yüzüne bağırma. Bu gibi insanlar gelip sizden mutlaka isteyecekler. Diyecekler ki bizim ihtiyacımızı giderin, bize para verin, bir şey yapacağız. Bu durumlarda onlara sert davranmayın. Siz sorumlusunuz. Latif bir söz söyleyin onlara. Onlar giysinler, yesinler. Onların sorumluluğunu siz yapın. Allah katında sizin sorumluluğu giderilmiş olacak. Bu ikinci mana bu ayet ile birlikte vardır. Ve ikinci anlamalara geri dönerek ikinci ayet bunu beyan edecek. Fakat ondan önce ben fakirlerin ve ulemaların tartışmalarına geri dönüyorum. Sefihler ne demektir? Sufeha. Safeha yasfahu safhan ve safahatan ve safahan. Taş khaffa cehela yani cehalet sözünü söyledi. Kendi nefsini kötü yola sevk etti. Bir şey hakkında başkasına aldattı başkasını.
Safiha falanın onu akılsız duruma koydu. Onu aldattı. As-safihu al-ahmaku. As-safihu men yuvazzilu malahu fi ma la yanbaghi. Kendi malını caiz olmayan yerde harcayan öyle akılsızlar vardır. İnsanlar merhamet ederek yerler ve onlar hemen kötü bir yol için iş için yerler. Burada da birçok dilenci vardır. İçki için para dilenirler. Birisi bana dedi ki bir fakir vardı dilenci. Merhamet edip belki açtır. 10 şiling verdi ona. Hemen koşarak gitti ve orada içki satın aldı. Ben dedim ki ben başka bir gaye için verdiydim. Bu kötü iş için onu harcadı. Safiha bu demektir. Kötü bir şey, yanlış bir manada harcamak. Bu manada bu konu birbirine uygundur. Diğer birçok lügatsal manalar vardır. Kıyamandan murad ayağa kaldı. Kama. Etazala. Kamal amro. Onun işi düzeldi. Kamal hakka. Birisi hakkı ortaya çıkardı. Kama alal amre. Kama ve sabata. Bir iş üzerinde durdu. Kama mahu. Bir ihtiyaç anında birisiyle birlikte durdu. Bütün bu manalar kamanın içinde vardır. Al-kavamu al-adlu. İnsaf, adalet. Adaletli davranmak. Asıl libastır kisva. Ve yer yeşillenince onun için dahi bu ictasatil ardu bin nabate, yer yeşil elbise giydi. Urdu dilinde de vardır. Zannederim her dilde vardır. Bir deyim olarak. Burada da bunun alakası yoktur. As-sabu yustataru bihi. Elbise denir ki o insanı gizler. Ve güzelliğe de sebep olur. Yalnız buraya kadar bu uygulanacak bu ayet. Eski libas vermeyin. Nasıl yer yeşilleşirse onun için bu kelime kullanılır. Öyle bir elbise verin ki güzel olsun. Eski pis elbise vermeyin ki siz görevinizi yerine getirdiniz. Ve Fathul Beyan tefsirinde 2. cüzde yazılıdır. Bu ayetin şan-ı nüzulü yalnız bu kadardır ki Hadremi'den mırvidir ki bir adamın birisi malını karısına verdi, o da haksız olarak onu harcadı ve ondan sonra Allah-u Teala bu ayet indirdi. Bu da şan-ı nüzuldan bahsederler. O kadar geniş anlamları kapsayan ayetleri sınırlandırırlar. Ve sefi sufaha meselesine gelince öyle akılsız şeyler söylenmiştir ki insanın aklı durur. Kur'an-ı Kerim adaletsizlik Resulullah'a zulüm yapılmıştır. İnsafsızlık yapılmıştır. Bazı müfessirler ve ben Tefsir Ruhul Mani 4. cüz sayfa 202'den bir referans okuyorum size. Orada şöyle denmiştir. Sefilerden murad kadınlardır. Ve sefi Kur'an-ı Kerim'in yanında kadının aklı yoktur. Eğer bu kabul edilirse el-İyyazu billah, o zaman mir hakkını vermek, hak vermek ve güzel bir şekilde onları yolcu etmek vesaire, ne kadar karar verildiyse ondan daha fazla vermek, bütün bu konu yok olacak. Çünkü akılsıza vermemeliyiz.
Yemek verin ve yedirin. Yalnız o kadar. खुद सौदा लेके Ve bazı kimseler karılarına aynı şeyler, aynı muamele yaparlar. Ellerine bir şey vermezler. Kendileri alışveriş yaparlar. Elbiselerini de kendileri satın alırlar. Der ki senin ihtiyacını ben gideriyorum der. के साथ रखना O kadınlar sufaha değil, erkekler sefihlerdir. Akılsız. Akıllı hürmetli bir şekilde tutmak, onun ihtiyacı için ona para vermek, ये देते तो शायद bunlar mir hakkını dahi vermemiş olacak bu erkekler. Mir hakkını dahi verseydiler belki zavallı geçinebilirdi. औरतों पर हरगिज इखलाक नहीं पाते Bu sufaha kelimesi जिन पर kadınlara uygulanamaz. इखलाक करने की कोशिश की Bütün kadınlara. उन मर्दों पर जरूर इखलाक पाता है Bazı müfessirler onu onlara uygulamaya çalıştılar. Erkeklere uygulanabilir. खाना बनाता है Ki onun bu manasını beyan ederek Kur'an-ı Kerim'e सूरह बकरा के शुरू में bir gülüç duruma düşürürler. वो जो दीन के मामले में बेवकूफ़ों वाले Sufaha kimlerdir? और अल्लाह ताला मुनाफिकत Din konusunda akılsızdırlar. समझते हैं Münafıkat vardır onların mizacında. Müslümanları ahmak zannederler. Allah innahumus sufaha velakin la ya'lemun. Allah Teala der ki bunlar akılsız insanlardır. तौर पर हरगिज नहीं हुआ Bu genel manada bu kullanılmıştır. सुफहा Ve safiha manasında değil. क़यामत Bu genel बिल्कुल और normaldir, geneldir. बयान किया है एक कौम Vela tutu sufaha valakum lati ja'alallahu lekum kiyamen burada bambaşka bir konudur. कानून है जिसको Kavim iktisadının çok önemli किया गया औरतों पर bir konusudur. और औरतों पर इस Orada sınırlandırıldı ve boşu boşuna saldırdılar kadınlara. कर ली गई Ve kadınların saldırısında इजाद हुई हैं en fazla zulüm hadisler uydurdular, rivayetler. Öyle rivayetler uydurulmuştur ki सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम kendi zatında yalancı olduğunu gösterir. Mümkün değil ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem क्योंकि böyle şeyler söylemiş olsun. तौर पर देख Fakat yine bizim tefsir kitaplarında bunlar vardır. फलां रावी ने बयान की Bazı kimseler yalnız gene bakala filan tefsirde vardır. Filan ravi beyan etmiştir. Filan sahabeye kadar gitti. Doğru olacak diyorlar. खिलाफ Tamamen yanlıştır bu. कबूल नहीं की जाएगी Şan-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in aykırı olan hiçbir rivayet kabul edilmeyecek. Bu mümkün değil. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kişiliği her şüpheden uzaktır. Ve la raybe fiyata nasıl Kur'an-ı Kerim'de bir şüphe yoktur. Her şüpheden arındırılmıştır. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim aleyhinde dahi Kur'an mizacına aykırı bir söz kabul edilemez. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'in canlı bir mesleğiydi. Kur'an sanki Resulullah'ın zatında vardı. Onun için Resulullah'ın zatı dahi reyb, şüpheden uzaktır. Şüpheli her şey Resulullah'a isnat edilen lazimen yalancıdır. Ben size okuyacağım. Bir rivayet uydurdular adamın birisi ve bazı kimseler बना बना के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम bu gibi futur, akılsızlıkları olurdu, hikayeler uydurarak Resulullah'a isnat ederlerdi. Ve bu çok büyük bir günahtır. Resulullah dedi ki, her kim bana bir söz isnat ederse benim söylemediğim, o cehennemde kendi içi için yer hazırlar. Ancak müfessirler yalnız buna baktılar ki senet bakımından doğru mu değil mi? मालिक से रिवायत Ve dirayet üzerinde az düşündüler. Onun bir örneğidir bu. Hazreti Enes bin Malik'ten rivayettir. क्या रन की बातून Beyan edeceğim uyduruk rivayet. Ki siyah birisi, उसका नाम भी नहीं लिखा çok konuşan bir, çenesi düşük olan bir kadın Resulullah'ın huzuruna geldi. उसने जो मारूफ थी İsmini dahi yazmadılar. Ki ben yakalanmayayım kim idi? और Kadın, bilinen kadınlar hakkında bilinirdi ki bu kimdir? एक स्याह रंग की बातूनी औरत Çirkin bir, sanki bir umacıdır. Bir resim çıkarmış. माँ बाप आपस में Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti ve dedi ki आप कभी तो हमारे annem babam size feda olsun. O kadar muhlis idi. Siz bizim hakkımızda en az güzel bir şey söyleyin. कोई मुसलमान सहाबिया कह सकती है रसूल Ne zaman söylerseniz kadınlar aleyhinde söylüyorsunuz. जरा जरा रसूल Bütün bir sahabi nasıl diyebilir bunu Resulullah'a? जिन्होंने उनको Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in हकूक अता ihsanı altında, her zerresi onun minneti altında bulan, yeni hayat vermiş olan kadınlara
Bu kadın öyle bir diyebilir mi? Bunu okur okuzma dedim ki bu hadis değildir, bu rivayettir, uyduruk bir rivayet. Şimdi temizliğe bakın, küstahsızlığa. Bir tarafta anne baba kurban olsun. Az da olsa bizim böyle hakkımızda güzel bir şey söyleyin. Ben öğrendim. Bir yerden öğrendim. Ki siz kadınlar aleyhinde daima olumsuz şey söylüyorsunuz. Bu kabul edilir bir rivayet midir? Ruhul Maani tefsirindedir bu rivayet. Dedi ki ben kadınlar hakkında ne dedim? Beyan tarzına bakın. Bana söyle. Hangi şey söyledim sizin hakkında? Dedi ki siz bize safihler dediniz. Sufaha, akılsız. Allah-u Teala size aynı isim vermiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bu delil çıkarmak için. Bu cahilane bir meslek fikirdir. Kur'an-ı Kerim'e tamamen aykırıdır. Onu ispat etmek için bir rivayet uydurdular. Uydurulmuştur bu. Orada iş bitti. Resulullah dedi ki Kur'an-ı Kerim size Sofa ismini verdi Kur'an'da, ben ne yapayım? O zaman Allah-u Teala'nın sorumlusudur. Sorumluluğu. Siz bize nakis dediniz. Bizim eksik. Onun cevabına bakın. Eksiklik için biraz akıllı gibi görünüyor. Sonra yine uyduruk bir hikaye başlıyor. İlk kısmı dahi uydurulmuştur. Eksiklik için, naks için bu da diyor ki siz 5 gün için namazı terk ediyorsunuz. Yani ay başı ne kadar sürerse. Bir kadın için yeterli değil mi bu? Ancak daha sonra izah etti. Bu eksikliktir. Fakat ondan sonrakileri niye unutuyorsunuz? Bir kadın için yeterli değil mi ki hamile olsun? Allah-u Teala'nın yolunda cihad edenin ecrine nail olacak. Her kadın hamile olan Allah katında cihad edenin ecrine nail olur. Bundan sonra budur. Çocuk doğurduğu zaman Allah katında şehit olan yaralının şehidin mükafatına nail olur. Her çocuk doğurmasının tutucusunda o kadar büyük şehadet makamına nail olur. Çocuğa emzirdiği zaman ne olur? Onun her sütüsü Beni İsmail'in bir boynunu azat ettirme eşittir. Resulullah'ın kelamı olabilir mi bu? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Budur bizim ulemaların bilgileri. Çok tuhaf bilgiler, fetva veren hala vardır. İşte bakın bunları okurlar. Kendi akıllarını kullanmazlar. Körler gibi diğer insanların söylediğini aynı kabul ederler. Ve bilemezler ki karanlıklara itilmektedirler ve bütün kavmi de karanlıklara iterler. Ve bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü olduğunu nasıl insan kabul edebilir? Her yudum ne kadar veriyorsa bebeğine aynı şekilde Beni İsmail'in kölelerini azat ettiriyor. Hazreti İsmail aleyhissalatü vesselamın evladından köle olanı azat ettirmek sanki büyük bir mükafattır. Onun her gece uyanık kalmasa İsrail olmasının köleyi azat etmesi gibidir. Çocuğa süt vermek, meme vermek, vermezse musibete girecek. Dolarsa orada sancı yapmaya başlar memeler. Bir bakımdan onun her yudumu ve bir çocuk için bütün gece uyanık kalmak, bu Benu İsmail'in bir kölesini azat ettirmeye değerdir, bedeldir. Bu
kadın mümin olmalı. बंदा है जंजीरों में Kocalarına itaatsizlik etmesin yalnız. जंजीरें उनको पहना दी El bağlamıştır kadınları. Resulullah'a isnat ederek kendi zincirlerini onlara takmışlardır. इब्ने अब्बास Sefiler kimlerdir? रिवायत इसी तफसीर रूहुल महानी में यही है ना रूहुल महानी İbni Abbas ve İbni Mesud'un rivayet हाँ ये bu tefsir Ruhul Maani de budur. Bu mudur Ruhul Maani? और Bu rivayet vardır bunun aleyhinde. औरतें सिर्फ बेवकूफ नहीं बच्चे भी सब बेवकूफ Kadınlar ve çocuklar dahi bunun kapsamındadır. Yalnız kadınlar değil, çocuklar dahi sefihtir. वो भी शामिल İmam Razi bunu bu şartla kabul eder ki अहमक हो जो तसर्रुफ o da olabilir, onlar da olabilir. हो Ancak her ahmak फायदे नुकसान की तमीज न रखता tasarruf yapamayan mal üzerinde güzel bir şekilde onun zararını ve menfaatını arasında ayrım yapamayan her birisi sefi olarak isimlendirilecek, ahmak olacak ve hepsi bunun kapsamındadır. Bu ayetin kapsamındadır. अब एक रवायत में लिखा है कि यकीनन औरतें वहाँ में दाखिल हैं ये भी रिवायत Şimdi bir rivayette yazılıdır ki kesinlikle kadınlar sefilerdir. Bu rivayet dahi वहाँ हैं क्योंकि İbni Kesir'den Abu Umama'dan beyan etmiştir. बाहर से सिर्फ Kadınlar lazimen sefilerdir. Ebu Musa beyan Çünkü önce kadınların zikri vardı. Şimdi sefiler yalnız kadınlar murattır. कबूल नहीं Ebu Musa beyan eder ki 3 çeşit insan vardır. की बीवी बदफुल Onların dualarını Allah kabul etmez. अब रमजान का Karısı कबूल करने का मौका terbiyesiz olan ve o da onu boşamayan birisi. Şimdi Ramazan'da dua kabul etmek, bakınız şimdi evlerinizi muhasebe edin. देता कहते हैं खुदा उसकी दुआ कभी कबूल नहीं Karısı kötü ahlaklı olursa ve da onu boşamazsa onun duası asla kabul edilmez. Ne kadar dua ederse etsin. उसी हदीस का Malını akılsıza veren ve sefihten murat kadındır. Onun da duası kabul olmaz. ये खुदा ने फरमा दिया Resulullah açık dedi ki और जो her kadın जिसको माल sefihtir. देगा उसकी दुआ Allah Teala demiştir. Ve her kim bu sefihe malını verirse onun duası dahi kabul olmayacak. लेकिन कर्ज देते वक्त गवाह मुकर्रर नहीं करता Ve birisi başkasından borç alır ve borç verirken şahit tutmaz. Onun duası da asla kabul olmayacak. Şimdi aranızdan birçok insan vardır. Borç verdiler लेकिन जो कर्ज दिए ही नहीं जिन्होंने वो ama şahit tutmamış olacak. Onların duası kabul olmayacak. Ancak borç almayanların duası belki kabul olacak. अरबी Çünkü onların zikri yoktur burada. याना मिजाज था वो यहाँ Hazreti Muhyiddin İbni Arabi मुराद Sufi mizacına sahip idi. Burada maldan murad bazı diğer ayetleri göz önünde bulundurarak marifetin haklarını beyan ediyor. Murat budur. लेकिन ये सूफियाना माने हैं जो Marifet gerçekleri. वाले हैं रोजमर्रा के लेन देन के Ancak bu sufilerin manasıdır. Bu üst seviyede uçanlardır. Alışverişte bunlar uygulanamaz. बाकी तो सब वही सफी के लफ्ज़ का गलत Geri kalan aynı. जो खुदा ने हक दिया Sefi kelimesinin Arapçada kullanılışı ve Allah-u Teala her ne hak verdiyse onu sefi diyerek geri aldı güya sanki. अजीब गरीब तस्वीरें की हुई हैं तो समझ ही कुछ नहीं आती दिमाग में ना जाता आदमी को पढ़ पढ़ के Çok tuhaf tefsirler vardır. Ben hiçbir şey anlayamıyorum. İnsan बड़ा निशाना हुआ Kasmi tefsirde yazılıdır ki İbn Abbas'tan rivayet edilmiştir. Hazreti İbn Abbas'ı çok hedef seçmişlerdir. Nerede tefsir varsa Hazreti İbn Abbas'ın referansını söylerler ve orada iş biter. Genel hadis olursa o da Hazreti Ebu Hureyre'nin ismini kullanırlar.
ve genellikle सबसे her ikisi arasında orada sözü tamamlanır bu dairede. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तो En önemli konu अगर कोई हदीस पूरी şudur ki Kur'an ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin ölçüsü üzerinde eğer bir hadis uygun ise rivayet olsun olmasın onu mutlaka kabul edin. उसके मुनाफी है Çünkü onun yalancı olmasına imkan yoktur. और यहाँ Eğer ona olumsuz olursa binlerce rivayet olsun onu kabul etmeyin. Ve bir ray murat değil. Kesin delil Kur'an-ı Kerim'in mesleği açıktır, beyinata girmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti beyinata girmiş olan murattır. अजीब व गरीब किस्म के मसले के इख्तियार कर लेते Şimdi bu rivayetler isimlerden korkarlar insanlar ve çok tuhaf fikirler ileri sürerler. Onun bir örneğine bakın. İbn Abbas'a rivayet edilmiştir ki Allah-u Teala size her ne mal verdiyse o malda size tasarruf hakkını vermiştir. Sizin için geçim vasıtası sağlamıştır. Onun başkasına vermeyin. हैं वापसी की Böyle ki eğer karınıza, kızınıza da verirseniz ve ondan geri almayı umarsanız bu mümkün olmayacak. अपनी बेटी को भी कुछ Verirseniz verirsiniz ondan sonra. Sanki karınıza da vermemelisiniz bir şey, kızınıza da vermemelisiniz. Bu nereden çıktı? पर इतना जोर Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarla, çocuklarla güzel muamele o kadar verirdi ki bazen आपने कबूल नहीं öyle rivayetler vardır ki छोड़ के आए adamın birisi bütün malını verdi. Kabul etmedi. Dedi ki karı için, çocukların için, karın için ne bıraktın? फरमाते हैं Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara çok aldırış ederdi. En güzel bir şekilde onları korudu hakkını. Dedi ki hayrukum li ahlihi. Aranızdan en iyi olan kendi ehli için en iyi olandır ve ana hayrukum li ahli. Ben her iyi insan bakımından ehlime daha fazla onların hakkını koruyorum. Ehil hakkı uygulanan. Geri kalanı inşallah Teala yarın. बाकी Bir Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir referansı vardır. Onu da yarın okuyacağım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह